Allah telah wujud, Allah telah nyata Bapak Ibu. Kalau Allah telah wujud, Allah telah nyata pada alam sempurna pada dirinya. Lalu tak mampu juga lah memandang Allah yang nyata pada alam sempurna pada diri aku. Apa namanya Bapak Ibu? <tuk> aku yang butuh sangi itu dah. Aku duduk lah keranat muda itu. Dia tahu aku duduk keranat itu. Aku tengok kamu sebegitu itu. <tuk> Kunya itu agak pacar mencong tu. Granat, granat tahu granat kan? Ah itulah ustaz pun bingung. Apa granat tu tu? Apa para Granat tahu. Apa peledak peledak. peledak masuk menjong dah. Ah, itu rahasianya Bapak Ibu. Ah jadi Bapak Ibu rupanya melihat Allah itu berapa kali Bapak Ibu sehari? Hah? Bapak Ibu melihat Allah itu berapa kali sehari? 24 jam. Hah? Maulid Allah itu bukan setiap hari. Maulid Allah tuh sekali seumur hidup. Sekali seumur hidup. Kenapa ketika Bapak Ibu melihat dirinya, ketika itu Bapak Ibu mati. Man aropa paro bau pasadal jasad. Ya. Man Nah, Aropa, Aropa, Jasad Siapa yang telah mengenal Tuhannya Mengenal tuh artinya berjumpa Jumpa tuh artinya menyaksikan nyaksikan itu bertatap wajah Fasa dal jasad ancur di itu Fana itu maksudnya Pada saat kapan Bapak Ibu mengenal Allah Ketika itulah mendiri Bapak Ibu tuh mati itu selama-lamanya ya, kalau setiap hari melihat Allah Berarti ada yang dilihat Ada yang melihat Dua wujudnya tuh. Ya, ada yang melihat, ada yang dilihat. Sedangkan yang melihat dengan yang dilihat, satu jurnya, hanya dia. Maka tidak ada lagi kata bahasa melihat, tidak ada pula kata bahasa dilihat. Tidak ada lagi kata mencari Tuhan. Tidak ada lagi kata menyaksikan Tuhan. Kalau masih mencari Tuhan, belum kenal lagi namanya tuh. Belum sobok tuh. Kalau masih melihat Tuhan, belum melihat tuh. Huh. Maka hilanglah di situ satu kata, suatu kalimat di situ. Itu yang dikatakan oleh Rasul, kala lisanah itu. Tidak ada kata bahasa mengenal, masa berjumpa, bahasa melihat, bahasa mencari, tidak ada. Habis semuanya, nikmati saja lah yang menikmati, bukan ada kata nikmat, dia cuma di situ. Apa gimana Bapak Ibu mau ngomong, ngomong itu, nggak bisa lagi disebut. Ah, jalan nih ajalah lah tuh, Ya kan? Lapar makan, nawi minum, panik, monjokan tu bawa lalu pasai orang ngaji pulang ada siko boleh. <laughs> Mungkin bapak ibu tak ngerti bahasa ustaz dia. <laughs> ya kan? Ah ha, itulah. Ma tahu wak. <laughs> <laughs> kalau lapar makan. Kalau haus minum. Kalau capek munjua. Tu munjua. Ha? Lur kaki tu ha. Ah <laughs> <laughs> kalau kantuk bawa lalu tidur. Ngantuk mau tidur tu. sakit berobat. Jadi ndak ada lagi menyalah-nyalakan nasib, takdir. Itu maksudnya. Itulah duduk diam. Terus itu duduknya bukan diam diam. Diam sadar apa maksudnya diam sadar itu? Kalau sakit berobat. Itu cuma jangan ringet-ringet juga lagi. Ya kan? <tuh -tuh. Jangan nyala-nyalakan takdir lagi. Jangan jalan nyalakan tapak jari, tapak tangan itu. Tak boleh menyala-nyalakan. Kalau ada kita di menyala-nyalakan nasib, takdir, peristiwa dan kejadian, menyala-nyalakan makhluk, menyala-nyalakan teman dan sahabat, tanah belum putus pandang. Orang yang putus pandangan itu adalah orang yang mampu memandang Allah di atas segala-galanya. Lihat Bapak Ibu. Ada seorang pemuda Bapak Ibu. Ya di akhirat nanti. Kata Rasul, Dia menyebut-nyebut nama Allah Ya Allah, Ya Rab Tapi Allah cuekin saja Bapak Ibu Allah tak peduli Ketika Allah tak peduli dengan dirinya Lalu pemuda ini protes Ya Allah Aku dah seruh dirimu Ya Allah Aku dah panggil dirimu Ya Allah Tapi kenapa kamu tak perhatian dengan aku Ya Allah Kenapa yang tidak peduli dengan aku Ya Allah Apa jawapan Allah Bapak Ibu Dahulu kamu waktu hidup di dunia Kamu juga peduli dengan aku Kamu juga cuek dengan aku kamu berpaling wajah dengan aku. Lalu apa kata dia? Apa buktinya ya Allah aku ini berpaling wajah dengan dirimu ya Allah? Protes lagi itu. itu Bapak Ibu mada kerengka. Ah coba buktikan ya Allah bahwa aku ini tidak peduli dengan dirimu ya Allah. Aku cuek dengan dirimu ya Allah. Apa kata Allah? Ketika aku dalam keadaan lapar, kamu tak pernah beri aku makan. Ketika aku dalam keadaan sakit, engkau tak pernah kunjungi aku. Bagaimana mungkin ya Allah engkau lapar ya Allah? Lalu aku beri engkau makan padahal engkau Maha pemberi rezeki. Bagaimana mungkin engkau sakit ya Allah? Lalu aku kunjungi engkau ya Allah padahal engkau Maha pemberi kesembuhan. Apa kata Allah? Ketika ada tetanggamu yang lapar, sebenarnya yang minta makan itu aku tapi engkau tak mau beri makan kepada aku. Ketika ada tetanggamu yang sakit, sebenarnya sakit itu aku tapi engkau tak pernah kunjungi aku. Ketika itu barulah Allah bukakan rahasia para rahasia yang sakit dan siapa rahasia yang lapar. Al insanu sirih wa sirahu Ingat kata Allah, sesungguhnya tetanggamu yang lapar yang sakit itu rahasianya itu, itu aku, aku sebenarnya rahasia dirinya sebenarnya. Baru nganggu bapak ibu. Iya ya, gak bisa protes lagi bapak ibu. Abi itu kita mampu mesti memandang Allah tadi. Maka dihantarkan dengan cara mengambil rasa Pandang Allahnya apa yang dilihat oleh mata Dan jangan kita melihat apa yang dipandang oleh mata Kalau kita melihat apa yang dipandang oleh mata Maka yang terpandang adalah sahabat, teman, ayah, ibu, anak, cucu, menantu tapi pandang Allahnya apa yang dilihat oleh mata. Itu maksudnya apa yang dilihat oleh mata, itulah nyatanya Allah yang nyata pada ayah, ibu, suami, istri, anak, cucu, menantu. Ketika itu rahasiakanlah diri Allah itu pada apa yang kita pandang itu pada ayah, ibu, dan suami. Jangan dizahirkan, Allah udah minta belanja udah. Allah <lumuh>, biniku kesinilah sayang. Jangan itu disebut. yang hakikat di dalam hati saja yang keluar itu yang yang zahir makanya hakikat itu selalu tersembunyi di dalam syariat contoh Bapak Ibu ha nah, ni lihat contoh mengantarkan paham Bapak Ibu supaya tidak buta sange Ani <laughs> nah, ni mangga mangga Bapak Ibu ya mangga ni Nih, tambah sekali lagi. Boleh. Ah. Ha. Jadi pandangan saya Bapak Ibu tidak akan pernah merubah pandangan hakikat yang ada dalam hati ustaz. Karena ustaz yang buat tentu ustaz yang tahu itu. <laughs> ha, mangga. Ini.